Ah, Amfana. Mzukulu. Ah, yabe sengibandile mtshana. Uyabusula nokulijezi. Ah, umakhaza yabe Wena. uchokathezi. Athi nginathe. Wena uyabuwiki wena. Nyabe ngawiki khathesi. Oh, nyabe ngumuntu so. Uyabuyona isizwa wena. Ungalaloku ijezi. Khathesi nyabe ngiyinsizwa. Mina ngingcono ngoba ngiyabe ngivele ngiligqokile. Phela nyabe ngiyinsizwa khathesi okuyinsizwa akutsho ukuthi uyinsizwa nyabe kumele ungagoduli. Usho ukuthi okuyinsizwa ke begodola so. Ah, khathesi phela mina nyabe ngumfana le emnambithi. Ah wena mfana wena mina nyabe Uyabe ungibona. Mina nyabe ngaphumi mnambithi mina nyabe ngiphuma phansi kwaBhulawayo. Uyaphuma nga Mina mina nyabe ngumzulu khathesi. Mina mfana nyabe ngumoyo vele okuyinhliziyo kangikudli. Vele okuyinhliziyo kangikudli. Wena khathesi ungumuntu kuyabe kufuneka sikutshaye vele bangihlangana nabakhaya bethi Lizachaya bani? Wena. Phela wena wangikhaya wena. Hayi mina nyabe Ngiyakwazi, uyabuzenza okuwumzulu. Hayi nyabe ngukuphika. Uyabuzenza umzulu khonapha ebholweni. Uluthengile okulugodi uyabulubonile. Uyakugqoka ubrenude. Weni. Uchaya udunusa la. Weni. Ah wena mfana, nami ngiyakuthanda ukugodo wena. Ah ukuligcoka amanye Ah, wena. yabe ungichaphula yabe Yabe ngikuthenga ungifonela. mfana kudle nekhavela wena yabe ngidunusa hamba so. Mtshana. Uyakwazi. Mtshana. Ah, Ah nyabe ngikuchaya ungithela ngamanzi. Tshona mfana. Ungathela ugodo ngamazwi wena. Weni. Uyabunga Phela lapho ngiyawugibela ekhanda ngiyawuphuza kwehla. Weni. Ah mfana. Masengigibelele uyabungathanda. Angidlali. Angidlali. Mangingafika lapho ngibe sengikubamba so. Angafika lapho uyawuzonda usuku lakho lokuzalwa. Ah, tshana. Angidlali mfana. Ah. Ngiyabe ngikuthatha khathesi ngithi masihambe mina siyele emadadeni le ngakithi. Ungandlisi inhliziyo. Hayi ngiyabe ngikudlisa amadada khathesi ngiyabe ngiwafile so. Liyabe lidla amadada. Emadadeni? Ah thina Ah, sasingadli ngiyinqwaba so. Vele mina ngingumoyo okuyinyama ngiyabe ngikukhetha phela. Hayi okuyinhliziyo yantsho siyabe sikukhipha ntsho. Le dada ngiyabe ngingalidli. Uyabe ungalidli. Ngiyabe ngalidli idada. Ulidla njani idada ungumoyo? Uyabudla idube wena so. Ngiyabe ngidla idube. Weni. Ngiyabe ngidla idube. Uyabe uyigibela idube so. Ngiyayigibela ngiyayidla. Ah ah. Ngiyabe ngidla ihashi mina. Ah wena uyabe ungubhulawayo straight Ngiyabe ngiphuma khathesi. phansi kwaBhulawayo mina ngiyabe ngingazenzi umZulu xa ngifika eGoli ngiyabe ngingafani nawe. Ngiyabe ngingazenzi umzulu mina khathesi. Wena uzenza umZulu. Okungumzilikazi kuyabe kungumzulu mawuntshontshinto kule. Umzilikazi uyabe ngumZulu wena. UngumZimbabwe wena. Ah khathesi ngiyabe ngumzulwana kamzilikazi antsho mina. Uyabe ungumzukulwana kamzilikazi uyabe ungesuyena umzilikazi. UngumZimbabwe. Khathesi igazi likamzilikazi liyabe ligijima Ah, so wena antsho mfana, wena libe litshaya i-pass through ngapha Uyothola enhliziyweni. ukuthi umzali wakho yedwa ulitshona. Wena ulindebele. Ah mangibona itshona Uyabe uliZimbabwe. Mangibona kulitshona ngiyabe ngithukuthela. Eh nami xa ngibona kulitshona ngiyabe Ah, ngikhala. ngiyabe ngikhala mangibona kulitshona. Vele mina kulitshona kangikuthandi. Ah ngikuzwe kulitshona. Ah wena. Okulitshona Okulitshona ngiyabe ngikubona ngiyabe ngikuhudula. Kangikufuni okulitshona ngiyabe ngifana eh ngiyakufuna. Ngiyabe ngikubambela ikilibelo songo luqhumisa ntsho. Ngikubamba ngamabashinga kulitshona wena. Asihambe siye emadadini. Ah sohamba siye emadadeni mfana kithi. Ubona amadada amahle. Kunamadada adude edayini. Kunamadada adade edamini mntakagogo so. Wena. Okungamanzi kuyabe kwehle emhlane wedada so wena. Mntakagogo uyakwazi. Weni. Ah mfana. Uyabuya nga. Ah mfana. Ithi ngiyabe ngisafuna ukuyochama phaya mfana. Ayi. Hayi Ngiyabuya mzukulu ngiyabe ngahambile wena Ah ngiyeza. uyochama mntakagogo. Ah emadadeni siyabe kudada amadada ntsho.